Hi guys! Another day, another raket for today's video. So, ayan, may nagpaano ng room setup sa Green Villa. So, samahan niyo po kami. Papunta na po kami sa Green Villa para mag-set up ng ating second raket for today's vlog. So, ayan, mahusay po didi ha Green Villa. Super mahusay talaga. Ayan po. Amo iton po aton dida, igde-decorate iton nga balay na mahusay. So, ayan, sumakob na kami. As in, mahusay ha sulod an ira house. So, ayan, adi kita ha igbaw. Di kita makakag-decide kung ha igbaw or ha ubos ba naton ibubutang. So, tatawagan ta an aton client. Ayan na, adi nag-aidlot kita para mag-set up. Ayan naton balloons, tarpaulin, ngan bouquet, and the cake. An aton special na cake para an aton celebrant nga magbe-birthday yana. So, ayan. Mahusay po dira di kuan, kitchen, malimpyo. Basta mahusay po dida ha sulod. Ayan, magde-decorate liwat kita. An aton tarpaulin. Ibubutang ta didi ha butnga para mahusay. So, nagdadagmit na kita kay tiabot na an aton customer ngan han iya family. So, surprise po ini para niya anak. 6 years old pala po an iya baby. So, nibutangan na naton an tarpaulin para mahusay kitaon. Yeah, fast forward na lang, mga kasorpresa. San waray magpapantay. Kailangan magpantay sa gitna. Ayan. Super nagdadagmit na. Kailangan mahuman mga 1 hour. Oh, 1 hour. Mga 5 minutes sila. Ako, 5 minutes. 30 minutes sila. Ano daw yan? Ayan. Then, nabutang na po an tarpaulin. Next liwat, an aton pan-decor. Ngan ibubutang na naton an aton cake para mahusay it set up. So, yan, diri makuri mag-set up ngada kay damo it ira pan-decor, mga abubots. Yan, mahusay gihapon an ira mga curtain. Yan, simple la po ito. Magmalipay la it aton celebrant yana. Kay baby pa man hiya. 6 years old pa la. Ayan, ginpalubon na naton an number